Tuboh jaroe di sinan meunoe. Jadi, lheueh nyan, peureulée cit kamoe peugah bahwa asoe di droeneuh kulét bah kamoe puwoe, bék gabuek that ureuëng droeneuh. Di samping bak nyan, sebagaimana adat istiadat mungkin jauh beda, tapi buat sementara kamoe di sideh, nyoe miseue malam nyoe. Kamoe ba lhée manyam haba teukeudi langkah rezeki terutama ka geuatô lé Allah. Nyoe memang han taharapkan, dan nyoe taharap nyang terbaik. Dan sebagaimana meunyoe geuba lhée teuntée puwoe lhée. Hana istilah kali dua. Nyan kira-kira. Atau meunoe buet mupakat. Di samping bak nyan, dalam syeuruga na saboh kulam, timoh di dalam geulima saka. Boh jih putéh mamihan sakri, peunajoh nyang neusaji gét that meurasa. Hal nyoe pula kamoe meucicipi nyang hana peunah kamoe rasakan, suatu keunikmatan bagi kamoe beusama. Makanya mandum kamoe han ék balah. Kamoe serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semoga Allah lah yang balas kebaikan dari hari kelak nanti. Di samping bak nyan, hasrat hati memang ingin duek-duek neupeugah-peugah haba, daleh cit nyoe barô meurumpok, tapi karena waktu jualah yang memisahkan geutanyoe, na hal-hal laén nyang peureulée kamoe selesaikan, maka pada kesempatan nyoe, kamoe mohon beureukat doa daripada Teungku dan dengan izin Allah. Semoga saja sesampai kamoe di tempat semula dalam keadaan sehat sejahtera. Demikian pula bapak-bapak yang kamoe tinggalkan di sinoe dalam keadaan sehat sejahtera. Pat boh nyang hana meugeutah, keucuali boh meusabah ngon boh kunci. Pat narit nyang hana salah, keucuali firman Allah ngon hadis Nabi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang isi. Rapoh Desa Ampai Yasin, Pak. Yasin Mamu. Yasin Labu. Yasin Labu, Pak Yasin Mamu.